ketemu lagi dengan saya di Wadidaw Boy. Jangan lupa subscribe, like, dan bunyikan lonceng di bawah ini ya. Dan jangan lupa komen and share sebanyak-banyaknya karena subscribe itu gratis. Dadah. Iya. Wadidaw. Saya belagok na orang, can pernah main PS di luar setet. Anjir. Sableguk na orang. Tahayang balikan jeung mantan. Sableguk na orang. Can pernah ngarujak taraje. Sableguk na orang, can pernah ngasa anti kotok. Sableguk na orang. Can pernah ngabogohan mertua orang. Sableguk na orang. Can pernah cara di jero kulkas. Sableguk na orang, can pernah modal bari nangtung. Sableguk na orang, can pernah mais paku. Sableguk na orang, can pernah ngabolongan sabun. Sableguk na orang. Can pernah mandi ku cai baso. Beluguk na orang. Can pernah nyempal di kucing pakai irung. Sableguk na orang. Can pernah dahar di kanang mau. Sableguk na orang. Can pernah mandi ke oli samping. Kunaon? Belaguk na orang, can pernah ngaruja aku cobong. Sableguk na orang. Can pernah tamas pakai spiritus. Sableguk na orang, can pernah ngomong pas disaku kolot. Sableguk na orang. Can pernah tamas pakai saus. Sableguk na orang, can pernah ngajai di jero sepiteng. Sableguk na orang, can pernah noel irung preman. Sableguk na orang, can pernah ninyu kopi make cai balong. Sableguk na orang. Can pernah modal di tengah kawah. Sableguk na orang. Can pernah ngopol bari cingogok. Sableguk na orang. Can pernah nyisiran make arit. Sableguk na orang. Can pernah ngagitar pakai suku. Beluguk na orang. Can pernah ngajemput awe di harapan gang. Sableguk na orang, can pernah hujanan bari bulikir. Sableguk na orang, can pernah naik takal binas. Beluguk siapa beluguk. Belaguk na orang, can pernah modal di tengah jalan. Sableguk na orang, can pernah nyesel di tengah laut. Sableguk na orang. Can pernah ngabolongan gebok cau. Sableguk na orang, can pernah make cangcut kan mastaka. Sableguk na orang. Can pernah ngabolongan sabun.
Iya anjing. Anjing. Dah, gitu. Anjing tahu mari amak bener. Kumaha cing, kumaha. Salut jeung aing. Gancukna kasar anjing. Sabelaguk-belaguk kuna urang can pernah ngompol. Bari